Согантахула чекхдевлла, хӀинца вай совцур хир ду Шовхал бердахь. Шовхал берда ваьхна яздархо, поэт, роман «Таймин Бийболат» язйина Байсагуров Супьян. Тахана и веха Шелковский кӀоштарчу Каргалинский станицехь. Хьаналчу куьйгашца йиллина, Шовхал берда хьо еха тхуна. Хьаннашций къийсало бошмаш, комаьрша ӀиндагӀаш латтош, мел хьоме сурт хӀутту тахана бералла яьхначу юьртахь. Яьссина тогӀийца тевжина, малхбале самукъане йирзина, комаьрша некъ гойтуш хьешана, Шовхал берда хьо яха гӀоза. Яьссийца кхиъначу бераллин новкъа ойлано вуьгу со гӀамашлахь ловза. Яьссина йистошкахь дӀаяьхьна зама, дӀаяьхьна сан ирсе бераллин зама. Воккхачо къежарца эсала дош аьлча, там хуьлий, кач а лой, со юххе теӀна. Ткъа кхечо кӀоршаме чам боцуш човхийча, легашкахь шад хӀуттий да дега далхийна. Басарчу бошмашкахь, тхаьш йинчу баннашкахь, тхайн берийн хьекъалехь тхо даха хевшина. Сан ирсе бералла яьхначу юьртахь хӀинца а ловзуш ю хетало наггахь. Байт Байсагуров Супьяна, «Шовхал берда». Баркалла хьуна ду, сан ирсе жималла, со хӀинца реза ву, тӀеэца къаналла. И юха йогӀур яц, и юха ерзур яц, вайга самукъадеш дӀаяхна жималла. И юха йогӀур яц, и юха ерзур яц, вайга самукъадеш дӀаяхна жималла. И юха йогӀур яц, и юха ерзур яц, вайга самукъадеш дӀаяхна жималла. И юха йогӀур яц, и юха ерзур яц, вайга самукъадеш дӀаяхна жималла. Вайга самукъадеш дӀаяхна жималла. Роман «Таймин Бийболат» исторически гулам хилла ца Ӏаш, йоккха литературни исбаьхьа произведени ю. Супьянна оман кӀорггера философи, фольклор, Ӏадаташ, гӀиллакхаш хааро мехалийна роман. Бераллехь дуьйна Таймин Бийболат, цуьнан доттагӀийн, нохчийн иллешкахь бийцина Адин Сурхон, Жумин Акътуллин, Зайтан Шихмирзин, Мадин Жаммирзин, Чегин дахар хилларш гойту роман тӀехь. Бийболат дуьнен чу ваьлла жимачу АтагӀахь, 1769-гӀачу шарахь. Цуьнан да Тайма вордан чӀургаш еш пхьар хилла, тайпана билто а волуш. Таймин Бийболат дахар тӀеман кӀуьрлахь дӀадахана. Цо гуттар а паччахьан Ӏедалца, хӀора Кавказе ваийтинчу наместникашца, Цициановца, Гудовичца, Тормасовца, Ртищевца, Ермоловца, Паскевичца юкъаметтиг лехна, тӀом ца хилийта, ярташ ца ягайта, эрна оьрсийн салтий ца байийта. Паччахьан Ӏедалехь болх бо цо оцу Ӏалашонан дуьхьа. Паскевич Арзруме воьду шен тобанца, майра тӀом бо Арзрум туркошкара схьайоккхуш. Цигахь Таймин Бийболата цхьаьнакхетар нисло Россехь гӀараваьлла волчу поэтца Александр Сергеевич Пушкинца. Вот впечатление настоящее восточное. Славный Бейбулат, «Гроза Кавказа» приезжал в Эрзрум с двумя старшинами черкесских селений. Они обедали у графа Паскевича, яздо Пушкина. Шатайпана дипломатически некъ лелийна Тайми Бийболата, Иране, Турце, Тифлисе воьдуш, нохчийн къоман доттагӀий алсамбаха гӀерташ. Иза дика кхеташ хилла йоккхачу Россин пачхьалкхана дуьхьал тӀом латтийча, къам дакъаза дер дуй, жимлур дуй. Амма паччахьан инарлаша шайца бина барт гуттар а ямартлонца бохош нислора. Дукхахболу инарлаш, эпсарш немцой, французаш, итальянцаш, датчанаш, полякаш даржашна, хӀонсна дуьхьабаьхкина бара Росси. ТӀом декъазчу оьрсийн салташна кхочура. ТӀелатар Таймин Бийболата ца ваьлча денна бен ца дора. Цуьнгахь йолу тӀеман говзалла цхьана а паччахьан инарлехь ца хилла. Салташна, гӀалгӀазкхашна юкъахь шен агентурни зӀенаш хилла Тайми Бийболата. Цо цхьана сохьтехь крепость Грозный схьаяьккхина латтийна. Инарла Ермоло йийсаре валорах кӀелхьарваьлла дохка хиларна, Денчик хӀилладарна бахьана долуш. Супьяна шен романа тӀехь ерриг исторически агӀонаш Тайми Бийболатна лаьцна йолу нийса гойту. Тайми Бийболат эла Мехти-Гири вер, Мехти-Гири кӀанта Салат-Гирис ямартлонца, паччахь Ӏедалан гӀоьнца Таймин Бийболат вер кхечу авторша Колосовс, Серовс харцахьа а даьккхина яздо. Шен хенахь Таймин Бийболат халкъо баьчча, мехкан да хаьржина хилла, мостагӀаша лерина. Шен исторически муьрехь нохчийн халкъ дуьххьара шен кхетамца къам а хилла, дӀанисдала новкъа даьккхина хьекъалечу Таймин Бийболата. Нохчийн Ӏадаташ, бусалба дин, кхин йолу паргӀатонан агӀонаш Ӏадйичхьана, Россин пачхьалкхан куьйга кӀел далор нохчийн къам Ӏалашо хилла цуьнан.